Sì, lo so, amore, che io e te forse stiamo insieme solo qualche istante. Sì. Dile al rey. Claro. Este año es una poquita rara, ¿verdad? Sí. Un rollo grande. No poder ver familia siempre queremos, no poder ver abuelos, no poder... Un poquito mal. Pero estamos trabajando mucho en cura. A ver si año que viene ya podemos ir todos, un poco sin mascarilla. Que nos podamos dar esos abrazos que tanto nos hacen falta y esos besos que tanto celebramos. Hay que tener paciencia. Este año muy bien hecho, parte vuestra. Pero todavía hay que seguir luchando una poquita más. Muy bien y muchas felicidades por el trabajo hecho hasta ahora. Se l'amore mio, sento la tua voce. Doncs va, a cantar fort, eh? Ahí. Una, dos y tres. It's
Don't let the music end all my days. So it's and that you never told me, and it's better if you leave. Look at the sun. We're starting to realize where we once stood so brightly. Tell me what we're throwing it away. We don't watch it start until it's gone. And nothing ever looked like holding on. I scared like a thing, and I feel like I am falling. Can you tell me where did we go wrong? It's gone tired If everything is broken, then it's better that we did.
de mí. Bajo la mesa con la